No nii, kell kukkus. Tere head volikogu liikmed, alustame siis vallavolikogu istungit. Ja päevakorra projekt on siis välja saadetud selliselt, et esimeseks punktiks on Mäksa vallavolikogu 9.12.2013 otsuse number 70 vallavalitsuse koosseisu kinnitamine muutmine. Punkt number 2, riigimaantee taotlemine munitsipaalomandisse. Ja informatsioonipunktina on meil täna riigiülevaade hooldekodu ja Härma võimalikest arengutest, vallavanem Timo Rintel poolt koostatud asi. Ja sihtasutuse Võnnu haigla 7.12.2014 koostöö ettepanek vaadata muutustatud komisjoni poolt koostatud ühendatud üldhooldusasutuse äriplaani projekt koos 2015-2018 eelarve kava. Kas volikogu liikmetel on küsimusi ettepanekuid päevakorra osas? On küll mõned küsimused, jah. Et ma tahaks informatsioonist mõned küsimused, kas ma pean nüüd praegu formuleerima? Ei. Okei. Kide. On veel küsimusi ettepanekuid päevakorra muutmiseks? Ei ole. Head volikogu liikmed, panen siis hääletusele päevakorra projekti, nii nagu ta on välja saadetud. Kes on selle päevakorra vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Kõik on poolt. Aitäh. Läheme esimese päevakorra punkti juurde, milleks on siis Mäksa vallavolikogu 9.12.2013 aasta otsuse number 70 vallavalitsuse koosseisu kinnitamine muutmine. Ja palun, Timo. Aitäh. Olen siis ettevalmistanud eelnõu Mäksa vallavolikogu 9. detsembri 2013 otsuse number 70 muutmiseks. Tegemist on siis vallavalitsuse koosseisu muutmisega, kuna siis Liidu Olarikiir ei saa osa võtta vallavalitsuse tööst, siin eelmine aasta 42 istungist sai ta 15-st osa võtta ja sellel aastal 25-st siis 8. Ja uue vallavalitsuse liikmena siis teen ettepaneku nimetada Heidi Kade, et tema on ka nõusoleku andnud selleks. Ettepanek ongi siis muuta vallavalitsuse koosseisu, vabastada vallavalitsuse liikme kohalt Olarikiir ja kinnitada vallavalitsuse uue liikmena Heidi Kade. Aitäh. Volikogu liikmed on küsimusi sellest. Kas ta ise on nõus sellega? Kas teda on teavitatud, et ta lükkub ära? Veel küsimusi? Kui rohkem küsimusi ja ettepanekuid ei ole, siis volikogu liikmed panen siis hääletusele otsuse eelnõu Mäksa vallavolikogu 9.12.2013 otsuse number 70 vallavalitsuse koosseisu kinnitamine muutmine. Kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt, on käega märku anda. 9 poolt, kes on vastu? 10 oli poolt, valitsus oli poolt. Kes on vastu? Erapooletuid? 1 erapooletu. Aitäh, läheme järgmise päevakorra punkti juurde, milleks on siis riigimaantee taotlemine munitsipaalomandisse. Ja Timo, palun. Aitäh. Vallavalitsus on siis ette valmistanud otsuse eelnõu riigimaantee taotlemine munitsipaalomandisse. Tegemist on siis selle lõiguga, mis siis Võõkste Võnnu tee pealt läheb Võõkste kooli juurde. Sel hetkel siis selle numbriks on 2022-271 ja selle tee pikkus on 0,271 kilomeetrit ehk siis 271 meetrit. Ja ettepanek on siis see taotleda munitsipaalomandisse, et soov oleks mingil ajal see siis ka muuta nii-öelda tolmuvabaks, et
raamatukogu külastajatel ka oleks oluliselt parem seal käia ja hooldust, nii-öelda suvist hooldust oleks vähem. Ka praegu tegelikult lund lükkame me ise sealt. Et selles mõttes ma arvan, et see on oluline ja kuna me lundselt nagunii lükkame, siis võiks ka raha riigilt tulla selle eest märksa valla eelarvesse. Aga nii kaua, kui ta on riigi maanteena, siis me saame lund lükata. Et ettepanek on siis esitada Maanteeametile ettepanek riigimaantee Juurte kooli tee number 22+271 kogupikkusega 0,271 kilomeetrit tariifi ülevõtmiseks Märksa valla omandisse. Kas Riigikogu liikmetel on küsimusi sellest? On küsimus. Kui me täiesti aru saame, siis seal selle tee juurde kuulub ka väike park ja see vestniku peal, endise Võnnu kaupluse park. On see ka eksisteerib? Park läheb seal eraldi nagu ei ole, et on nagu teena seal. Et seda ei tule seda lagutult, et ei jää seda, ainult tee otsustada. Et ikka jääb samal moel. Kui see nüüd tolmu vabaks läheb. Ja ei, ikka samal moel. See väga... Aga ütleme niimoodi, et need tehnilised nõuded on tegelikult muutunud sellega, et juba määrustega, et kõik peale maasõidud peavad täisnurga või maanteega olema. Et seal võib juhtuda jah see, et ta läheb täisnurkseks. Teehoiukavas oli meil sisse kirjutatud, et sellele nagu edastati ikkagi pöörame tähelepanu ja muudame seda tolmuvabaks, et see on teehoiukavas sees ja sealt edasi läheb niikuinii vallatee. Jah, sealt edasi läheb vallatee. Praegu ongi see lõik, mis läheb nii-öelda Võõrte Võnnu tee peal koolimaja ette. Päris ette ka ei läheks sinna tee jaoks. See lõik on kuidas see riigimaanteed. Aga põhimõtteliselt saab siis koos selle parkaga valmistada? Jah, kõik teemaaga, nagu täielikult valla kohtus. Kas on veel küsimusi? Küll jah. See teelõik on juba aegade algusest saadik olnud kruusakattega. Kas on plaanis ka teha ta nüüd vaeseme asfalt sinna või muuta? Siin tehakse praegu naabervaldes, ma vaatan, päris kõrval teid tehakse tolmuvabaks selle vaeseme asfaldiga. Kas on plaanis meil ka seda teha? See on ikkagi külakeskus. See on teehoiukavas on see plaan sees. Nii-öelda kõvakattena või tolmuvabaks. Mitte selles mõttes tolmuvabaks, et me paneme sinna tolmutõrjet ehk soola, vaid ikkagi, et on kõvakattena. See on lubadus. Jah, seda lihtsalt lubadus. Teehoiukavas sisse kirjutatud volikogu on selle juba sisuliselt otsusena vastu võtnud. Selleks on raha vaja ju seda teha. Raha ei ole. Mis see maksab? Finantsplaanis on teehoiukava, mis volikogu on vastu võtnud, seal on ka finantsplaan juures, kus on nii-öelda aastased teehoiukulud juba välja arvutatud. Ja sellest vallavalitsus hetkel lähtub. Rahvast huvitab see kumatus, kus saab tolmuvabaks. Ma jah, teehoiukavasid kellega. Ma peast tõesti ei oska ütle öelda. Et see 2016 no, 2017. Kumatus saab siis tolmuvabaks. Suurte kooli teeb ja seal on see teema ka, et on külakeskus, aga ei ole parklat, et on ainult muru. Ja seal peaks selle peale ka mõtlema, et autode parkla.
see peaks olema hästi kooli. Koolipärane tee on konstrueerida 2016. On veel küsimusi? Ei ole. Head volikogu liikmed, panen siis hääletusele otsuse eelnõu Riiga maantee taotlemine munitsipaalomandisse ja kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt, palun käega märku anda. Kõik on poolt. Selge, aitäh. Põhimõtteliselt tänased otsustusasjad on nagu ühele poole saanud ja edasi järgneb siis informatsioon, milleks on siis lühiülevaade hooldekodu Härmaning võimalikest arengutest ja teiseks on siis sihtasutuse Võnnu haigla koostööettepaneku alusel moodustatud komisjoni poolt koostatud ja ühendatud hooldusasutuse äriplaani projekt koos siis eelarvekavaga. Ja nüüd kutsub siis võib-olla siia ka sihtasutuse Võnnu haigla nõukogu liikme Margus Pekmeri ja juhataja Heili Ando. Kõigepealt siis kuulaks seda, mida on öelda meie vallavanemal ja siis räägime edasi sellest sihtasutuse koostatud sellest äriplaanist. Nii et olen siis koostanud sellise lühiülevaate võimalikest arengutest. Sarmanega võimalikest arengutest, siis see on saadetud ka edasi volikogu liikmetele. Et võib-olla peatukski siin sellistel mõningatel punktidel, et vallavalitsus on ka protokollis otsust teinud, et ettepanek sihtasutuse moodustamiseks volikogu tehakse. Et välja olen siis toonud selle, et miks võiks see Härmaning siis olla sihtasutus, mitte mittetulundusühing. Ja mis siis nii-öelda räägib selle sihtasutuse jätmise poolt. Et esiteks siis hooldekodu ülalpidamine ei ole omavalitsuse otsene ülesanne või seadusest tulenev ülesanne. Selgem ülevaade saadakse ka reaalsetest kuludest, sest ka praegusel hetkel siis on näiteks raamatupidamine toimub omavalitsuses. Et see on nii-öelda varjatud kulu. Läbi nõukogu säilib ka omavalitsuse kontroll sihtasutuse tegevuse üle. Varad siis antakse sihtasutuse kasutusele. Aga need jäävad ise vallaomandisse ja parem juurdepääs projekti rahadele. Mis puudutab või kuna teemaks on ka sihtasutuse asutamine siis koos Võnnu haiglaga, siis positiivsete aspektidena eelkõige näen seal siis selliseid asju, et kaks eraldi asutust ei konkureeri omavahel. Kahe osakonna peale suudetakse siis eelarve tulem hoida positiivsena, mis annab siis omakorda oma finantseeringute võimekuse. Suurem käive tagab juurdepääsu laenurahadele, kui seda peaks vaja olema. Mastaabi efekt, et tänu sellele peaks ka majandamine soodsam olema. Ja ega me üle ja ümber ei saa ka tegelikult haldusreformist, et tänasel päeval on see teema nii-öelda laual ja järgmisest aastast need nii-öelda tingimused, siis millele üks omavalitsus peab vastama, tõenäoliselt 1. juuniks seadus vastu võetakse. Et siis juba on ka tehtud ja selliste ühiste suunistega asutuste ühendamist sellel hetkel ei pea enam tegema. Muidugi on sellel ka nii-öelda negatiivseid aspekte,
et juhtimine on kindlasti keerukam, kuna majad asuvad üksteisest suhteliselt kaugel. Küsimus on ka, kuidas omavalitsused nii-öelda omavahel hakkama saavad majade arendamisega, aga see on suures osas tegelikult ka siis asutamislepingu küsimus. Ja kindlasti ka see, et erinevad või ühe või teise osakonna arvelt nii-öelda siis ei majandataks niivõrd teist osakonda, et vältida igasuguste kvaliteedilangust, et eesmärk peaks olema ikkagi see, et hoolduse või hooldekodude teenuse kvaliteet igal juhul tõuseks mõlemas asutuses või otsustatakse ühe sihtasutuse jätkumise poolt või on nii-öelda eraldi sihtasutus, siis need küsimused langevad ära. Ja käesolevaga siis vallavalitsus teebki ettepaneku volikogu moodustada hooldekodu Ämmalinna baasil siis sihtasutus. Siin ülevaates on toodud ka käesoleva aasta nii-öelda eelarve, eelmise aasta eelarve on siis ka välja toodud erinevate nii-öelda asjaolude pluss ja miinuseid. Ja on ka siis toodud välja nii-öelda MTÜ ja sihtasutuse vormi erinevused. Et kes võib olla asutaja, mida teha tuleb, nii edasi, et ka volikogul oleks lihtsam nii-öelda otsustada. Info oleks kätte saada kõik ühes kohas. Ja, on sõna Margusele edasi. Vahepeal äkki on volikogu liikmetel küsimusi vallavanemale. Raamatupidamise varjatud kulud. Kes varjatud kulud? Kes varjab kulud? Milline on varjatud kulud? Hooldekodu Härmalanga jaoks on see varjatud kulud, tema eelarves sellise asja nagu raamatupidamine ei kajasta. See on vallavalitsuse eelarves. Kui hooldekodul Härmalanga oleks raamatupidaja, siis see oleks hooldekodu Härmalanga eelarves kajastatud. Jaa, see oli seal, see toodi ära sealt. Ja nüüd te räägite, et raamatupidamise varjatud kulud. Ja käesoleval hetkel see ongi. See on ju naerunumber, praegu räägitakse. Varjatud kulu. Ise toovad ära raamatupidamise, nüüd on varjatud kulu äkki. Lähme edasi. Ei ole naerunumber selles suhtes, et sihtasutuse raamatupidamist peab vallavalitsus. Või tähendab mitte sihtasutuse, allasutuse raamatupidamist peab vallavalitsus. On nii. Et muidu meil oleks koolil oma raamatupidamine, igal raamatukogul oma raamatupidamine. See on lihtsalt nii. Ja kui vaadata ka hooldekodu Härmalanga eelarvet ainult puhtalt, siis seal ei kajastugi see. Nii lihtne see ongi. Lähme edasi. On veel küsimus. Nii, ma olen siis sõna. Aitäh, lugupeetud volikogu. Et kui me sihtasutuse poolt 2014. aasta lõpul pöördusime mõlema valla volikogu ja vallavalitsuse poole, siis muidugi me ei arvanud, et kogu see teema nii palju kirjutab võtavad. Nagu see tänaseks on selgunud, et see on jõudnud või tähendab üles kütnud. Aga me olime küll jõudnud sellisesse faasi, kus mina olles siis tolleks ajaks 1,5 aastat olnud sihtasutuse nõukogus ja teil ja siis vast 1,5 aastat olnud sihtasutuse juhataja, nägime, et tegelikult sellise väikse üksusega majandamine ennast ei õigusta, nagu see on 36-35 hooldatavaga üksuse ülepeamine. Et mõistlikult edasi minna,
saigi koostatud selline ettepanek mõlemale vallavolikoogule, et selle üle nagu arutleda, kaaluda, et kuidas siit oleks võimalik edasi minna nii, et mõlemad pooled sellest kasu saaksid. Me saime kokku, kui ma ei mäleta, või ma õieti mäletan äkki jaanuaris esimest korda kahepoolse komisjoniga, kus siis olid nii Mähtsa valla, Võnnu valla kui siis sihtasutuse Võnnu haigla esindajatena mina ja Telia. Neid kõik kooskäimisi võis meil olla 3-4. Lisaks sellele veel siis selline äriplaani töögrupp, kuhu siis kuulusime mina, Telia Narusk ja Timo ja nende arutelude käigus siis me kaalusime, õigemini me algul proovisime nagu kombata, et kus on need ühiskohad ja kus on nagu sellised eralduskohad. Ja lõpuks jõudsime sellisele veendumusele, et püüame teha sellise arengukava, mis aitaks nagu ülevaatlikult vaadata, et kas selline koos toimimine üldse on mõeldav ja kas tekib mingisugune sääst kuskilt, et see jutt oleks nagu tühi jutt, sest tihti hakkas nagu tunduma, et me räägime nagu üksteisest mööda. Sest selge on see, et hooldatavad peavad saama hooldatud vähemalt sellisel tasemel, nagu see on täna. Aga selge on ka see, et need kaks asutust peavad ka majandama, mis on täpselt sama oluline kui see sotsiaalne pool. Et ei saa olla ju niimoodi, et kui vallal otsest kohustust ei ole seda hooldekodu või neid hooldekodusid üleval pidada, siis Võnnu näitel me ju näeme, et see peab ennast ise ka ära majandama. Selge see, et see ei ole mingi äriline ettevõtmine, selleni me jõudsime ka selle äriplaani tehes, et siit erakapitali kaasata sellesse sihtasutusse või sellisesse ettevõtmisse on suhteliselt mõttetu, sest me näeme siit ju tulemitest, et see ei ole ju mingisugune ulme tulemisi. Ütleme siis ärimaailmas kasumi mõttes. Et sellega saaks ilusti ära majandada, sellega saaks kaasata investeeringuid, et see on oleks nagu sellise ühise tegutsemise mõte. See ärilaan on, ma arvan, kõigile olnud kättesaadav. Ma ei oska nagu siin üksikutele kohtadel peatuda, et me püüdsime seda teha tegime selle täiesti ise. Just sellepärast, et ise nagu sügavuti seda asja näha ja tunda. Ja teine see, et mitte kasutada või kulutada raha selle peale. Sest eelarved on nii sihtasutusel kui valla eelarved on suht piiratud ja püüdsime ikkagi ise hakkama saada. Ja ma usun, et selline ise tegemine, ta on kindlasti on miinused. Sest ma arvan, et võib-olla see äriplaani pretendeerib mingisugusele uue äriühingu moodustamise äriplaanile. Küll aga ma usun, et me saime ise väga selge ülevaate, et kus oleks need võimalused kokku hoida, kus oleks võimalus, kus tekib kasum või siis tulem nagu sihtasutuse puhul tõenäoliselt see õigem on väljendada. Et ma usun, et see oma tegemine oli nagu asjalik ja siinkohal ma juba kaaskirjas ka tänasin, aga tänan vallavolikogusid kõiki kaasanud liikmeid, kes selle komisjoni töös kaasa lõid, sest need koosolekud olid asjalikud, töised ja ma usun, et see äriplaan kajastab küllalt täpselt seda, kuhu me siis nagu oma arvamustega jõudsime. Midagi täpsemalt? Nüüd täpsustaks nii palju, et selle äriplaan tegelikult käis kõikide komisjoni liikmete vahel nagu ringi, et kõik said nagu kommenteerida oma panuse siin anda. See ei ole nagu kolme inimese koostatud, et see käis ikkagi terves komisjonis ringi. Ma arvan, et see võis iskuda. Ja ma tahtsin volikogu liikmetel võimalik otsa aidata. Minu lõpuks küsimus. Me räägime sellest kasta eelarvest, sest eelmine juttu oli. See on nüüd siin selles äriplaanis kajastub 2000. Ma saan aru, et see on 2015. Eks ole, et siia on siis nüüd juurde liidetud, ma ei tea, mis põhjusel, aga raamatupidamisteenus, eks ole.
et kui meil on kinnitatud eelarve 2015. aastaks 129 916, siis siin kajastub 138 128. Et kas sellel on mingi eesmärk või? Et selle tulemusena meie kulud suurenevad 7320 euro võrra. Ja samas on see arvestatud 39 kohalisele hooldekodule. See näitab seda, küsimus, et kas järgmiseks aastaks jääb summa, jääb ülalpidamiskumma see kulu siis samaks? Või miks, mida see näitab? See näitab seda, et kui me tänasel päeval või selle äriplaani koostamise hetkel sihtasutuseks, siis see raamatupidamine oleks seal juba, peaks olema juures, et sellepärast on see lisatud, et kuhu me täna jõuaks selle seisuga. Aga siin on siis kenasti kajastatud ka lõppkokkuvõttes, et põhitegevuse tulemus -19 000, kusjuures siin on puudu 40 inimene, kelle pealt oleks tulu ja on juurde toodud raamatupidamiskulu. Ja et see, ma tahaks öelda, et see nagu jääb tõene. Nii nagu ma ka sellest lühiülevaates tegelikult tõin välja, on üldse 39 inimesega üldiselt prognoosides arvestatud sellepärast, et tegelikult 41 inimest ei või ju paigutada, et see lihtsalt ei tohi, eks ju, 40 kohaline hooldekodu. Et seda 40 kohta konkreetselt on väga raske tagada. See, et sul sisuliselt peab sul olema niimoodi, et samal päeval, kui sul inimene lahkub, ükskõik mis põhjuse, samal päeval tuleb sul uus inimene. See on sellepärast, see on 39 koma tuleb tõenäoliselt see. Mul on küsimus, et kui näiteks tööliselamu amortisatsioon ei kajastuks näiteks Härmalinga mõisamaa amortisatsiooniga üheskoos, ka see vähendaks seda kahju. Et ka see oleks üks võimalus. Ja kui me räägime raamatupidamise ametikohast, raamatupidamise teenusest, siis praegu on hooldekodu Härmalinga nii hea mainega, et minu arvates soovitan järgmisel aastal võib vabalt tõsta näiteks 610, 650 ja sinna mahuks ka raamatupidamisteenus juba. See on jah, selles mõttes küsimus, millele praegu selles mõttes nagu raske vastata, sellepärast, et see 610 on suht, selles mõttes konkurentsivõimeline, et me ei saa välistada selle, et 650-ga me saame võib-olla neid 35 kohta täis. Ja me saaksime ka või neid saaksid. Või need on prognoosid. Et ma ei näeks seda nii mustades värvides, et ei saaks Härmaling iseseisvana hakkama, et peaks ikkagi proovima ühe aasta esiteks amortisatsioonikulu, mis kaasneb sellest tööliselamu kahjumist nii-öelda ja see ei ole nii mustades värvides. See sihtasutus võiks ikkagi olla. See tööliselamu siis kaoks üldse ära. Et ma küsin, miks see kajastub selles hooldekodu. Aga üürikodu kajastub ka ju hooldekodu. See on väga väikene, aga et meil on ju vallas kui palju hooneid. Kas see hoone läheb siis hooldekodu kasutusest välja? Küsimus on selle. See on ju, eks ole, ei ole minu otsustada. Ei, seda küll, aga kui ta on hooldekodu kasutusest, siis loomulikult see... Ma saan aru, et see on hetkel vist päevakorda tulev küsimus veel. Ma saan aru, et valitsev valimisliit leiab vist teised plaanid nagu selle tööliselamuga. Seetõttu ma see tõusetus. Selles mõttes minuni sellist infot pole. No mina vist olen valesti aru saanud. Aga selles mõttes, et mis seisukorrast on, sest me ei tea, mis seisukorrast on. Ärritunud selle pärast. See on nii tõline asi. See on minu arvamus lihtsalt. Jah, aga selles mõttes, et hooldekodu või selle tööliselamu amortisatsioon ei saa hooldekodu eelarves kajastuda siis, kui ta ei ole hooldekodu kasutusel. Kui ta on hooldekodu kasutusel, siis amortisatsiooni tahest tahtmata lihtsalt. Hooldekodu ei kasuta seda, seal on lihtsalt töötajad, kes töötavad hooldekodus. Aga selles mõttes, et see on hooldekodu kasutusel, et hooldekodu töötajad elavad seal. Ja kõik on suhteline, ka see amortisatsiooni osa on väga suhteline tegelikult. See on ju
raamatupidamislik fiktsioon tegelikult. selles mõttes, et tegelikult tuleb selle amortisatsiooni jagu iga aasta nii-öelda investeerida sinna hoonesse. Ja mõista. Kas Margusel on äkki küsimusi? Ei, mul lihtsalt selline mõte või ettepanek, et kuna see teema on nagu laual, ma saan aru, et siin on ka väga tugevaid argumente selle omaette sihtasutuse asutamise kasuks, et võib-olla äkki siis valmistaks ette midagi sarnast võrdlemaks, et kuidas hakkama saamine oleks siis, kui oleks omaette sihtasutus, mitte ühissihtasutus. Et kui see otsus teha, siis on nagu mitu erinevat varianti, mis on võrdväärselt nagu ette valmistatud, võrdväärsed analüüsid. Tänasel päeval ma saan aru, et see küsimus on nagu otsust. Ei, kuidas nii? Mis ärid on olemas? See oli ainult ettepanek ju, mis üks komisjon tegi. See vallavalitsuse seisukoht on alles tulnud lauale, et vallavalitsus arvab, et võiks olla iseseisev sihtasutus. See ei tähenda volikogude otsustada. Mina olen küll isiklikult praegu täiesti valmis avatud igasugustele ettepanekutele, kui mulle tuleb siia lauale teine samasugune äriplaan, mis näitab, et Mäksa valla huvid on veel paremini kaitstud siis, kui me teeme erasihtasutuse, siis ma ei julge otsustada sellise. On paremini kaitstud. Jah, et näiteks sihtasutus hooldekodu Värmaland saab üksi majanduslikult palju paremini hakkama kui koos sihtasutusega Võrmahaigla. Kas võimalule valmisid on valmis koos peaks sellele alla? See ei saa olla ühe inimese sünnitaks. Selles suhtes, et milles see koostöö seisneb? Annetes? Kogu selle mudeli kokkupanemisest. Kindlasti ei saa see olla ju ainult. Kui ma oskan aidata, siis palun, mina olen valmis aitama, sest ma tahan kogu informatsiooni saada. Oota, kus see asi ma saan aru, et meeskond pani nagu selle äriplaani kokku, et antud aga keegi ei keela samasugust meeskonda moodustada. Kes selle peab kokku panema siis selle äriplaani? Praegu teed selle... Mis on kellest nagu huvitatud? Kelle huvi see on? Vaike Lillemäe huvi, Toivo Martisel huvi või sinu huvi? Mina tahan kogu informatsiooni saada. Kes teeb selle? Kes see inimene on? Ma arvan, et selle teeb huvitatud isik. Sest selle, et ma olen väga tänunud Timole, et Timo kaasa lõi, aga me liitsime, et see on meie algatuse järgnev äriplaan ja me võtsime Heljaga ja Timo liitus meiega, et sellepärast, et huvitatud isik. Antud hetkel on huvitatud isik Mäksa valla valitsus, kes tahab, et hooldekodu tegutseks omaette, et ei peaks tegelema selle hooldekoduga, peaks omaette asutus. Ja siis peaks tegema seda ju valla valitsus. No aga näiteks eelmise ettepaneku tegi hooldekodu Värmaland juhataja mõned aastad tagasi, et teeme sihtasutuse. Nii, muidugi paar aastat tagasi oli see hoopis teistmoodi, kõik jah. Seda on mitmel korral tehtud, mitte ainult ühel korral. Vaadati selle peale, kui kurjategijad peale. Aga kui hooldekodu Värmaland juhataja arvab, et ta saab hooldekodu Värmaland saab iseseisva sihtasutusena paremini hakkama, siis ju tegelikult... Ma avaldasin oma arvamust, et on mõned võimalused. Väga kena. Tõin lihtsalt välja. Minul tekib ka huvi selle aasta, et tahaks rohkem nendest võimalusest kuulda. 2015 eelarvet aluseks võttes, kui võtta 2015 eelarve aluseks, siis see põhitegevuse tulem, kui samamoodi 2016 jätkata, see põhitegevuse tulem oleks -8578 eurot. Seda siis kokku. See läks iseseisvana. 39 või 40 kohaga. Teate mis? 39 kohaga. Et no tegevjuhina, ma arvan, et Telia nõustub minuga. See, et meil on aeg-ajalt üle 40 koha või võtme Telial see natuke rohkem, kui temal ette nähtud on. Seda tehakse igas kodus, et paremini toime tulla. Me oleme ka 49 inimest majutanud. See, et me 41 majutame teatud punktide või 42, sellega tullakse ka, saadakse ka hakkama, kui tahetakse. Kui te ise siit poolt ei tekita mingeid küsimusi, et majutatakse ikka. Aga kui eelmine aasta revisjoni komisjon neid vaatas täituvus, siis keskmine tuligi 39,1 või midagi sarnast. Noh, ikkagi keskmine oli nagu 39. Majutati nii, nagu ette nähtud oli. Aga see ei saa muutuda standardiks, et standardselt on 41 inimest sees, kui tegelikult on 40 kohta. Aga eelarve tuleb ju teha selle järgi, nagu on keskmine täituvus. Kõik tule ju loota ju seda, mis ei täitu. Noh, võtame asja nüüd niimoodi. Räägi ära.
et ma tahan öelda, et selle äriplaaniga on muidugi tehtud tohutult suur töö. Läbimõeldud, töö on väga suur, aga olles selles samas komisjonis, minu subjektiivne arvamus on niisugune, et lähtudes praegusest riigi seisukohast, kus hakatakse moodustama väiksemate voodikohtade arvuga hooldekodusid kuni 30 ja on vahet ei ole. Erihooldekodu. Lihtsalt, et ühed on tunnistatud teovõimetuteks, teised ei ole tunnistatud. Aga see... Ma tahan ütelda seda, et kas see ei ole praegu üks reaalne variant saada riigilt Võnnu sihtasutusele täiendavaid summasid, et teha seal arendus- ja parendustöid. Kuna riik finantseerib, sest teil on seal väga palju niisuguseid haigeid sees, keda ei ole härmalõngas. Mina näen seda asja niimoodi, et võiks olla, härmalõng võiks olla eraldi sihtasutus, moodustatud eraldi sihtasutusena. Nagunii tuleb omavalitsuste liitmine, sellest me ei pääse. Ja siis võivad omakorda need sihtasutused omakorda liituda. Et kas me peame praegu võtma kätte ja moodustama niisuguse ühise sihtasutuse kahe valla peale, tõesti üksteisest nii palju kaugel asuvad asutused. Et mina ei näe, et see tulem on nii suur, nagu planeeritakse. Et tegelik elu on natuke teine, kui ta paberil on. Et mina isiklikult näeksin seda asja niimoodi. Sihtasutus eraldi ja pärast, kui läheb liitmisele nähtavasti, me läheme Võnnuga kokku. No see on oletuslik, eks ole, et seda me ei tea keegi, mismoodi see asi muutub, et siis võivad sihtasutused omakorda liineda. See on minu arvamus. Mul on küsimus Võnnule, et mis te siiamaani teinud olete, et see hoone nii halvas seisukorras on, et ta kukub varsti kaela. Kas te selle peale mõelnud ei ole, et sinna oleks vaja üks suur auk kaevata ja sisse lükata see hoonestus kõik, ehitada uus hoone sinna peale? Mis on tänapäeval väga moes. Ei saa vastust anda eelkäijatele praeguses situatsioonis, meie üritame leida lahendust sellele, mis on. Ehk siis me tegeleme sellega, mis me käes on. Mina siis alla 2 aasta ametis olnud, et see, mis seal enne toimus, selles suhtes meie vastust ei saa anda, samamoodi ei saa volikogu ees vastust anda ja ei saa volikogu öelda, miks ei ole sekkutud varem, miks ei ole midagi tehtud, miks ei ole vallavalitsus varem sekkunud. Selliseid vastuseid meie anda praegu ei saa. Meie tegeleme sellega, mis on. Nüüd selle erihoolekande teenusele, et selle erihoolekande teenusel on see, et nagu on kohtumäärusega psühhiaatriliselt haiged inimesed. See tähendab kinnist asutust, see tähendab piiratud aega, see tähendab teiseks on see, et meie asutus on alevistus sees. Ja see on nüüd volikogu tasandil otsus, kas erihoolekande teenust soovitakse Võnnu alevikku sisse, kus on piiratud ajaga, psühhiaatriliselt kohtumäärusega inimesed suunatud teenusele või ei ole. Et see ei ole ka meie praeguse nõukogu ja mine otsustada, et see on nüüd volikogu otsus, et kas sellist teenust vahetakse. Selline pakkumine on meil laual olnud. Jah, me oleme rääkinud sellest küll. Varem, kui see praegu välja tuli, et riik nagu rahastab neid 30 elanikuga hooldekodusid. Seda me oleme arutanud. On just see, et tookord vist valdas ei jõudis üldse. Siis oli valla inimestega ka juttu, et just ei näha erihooldekodu päris aleviku keskel. Meile tehti ettepanek. Meile tehti sellist ettepanek. Me rääkisime valla valitsusesse minema. Aga just ongi see, et on aleviku keskel. Samas oli see tingimuseks, et vähemalt 300 euroga asuma. See on nüüd praegu juurde. See on nüüd juurde tulnud, et siis ei olnud seda. Mul jääb ikkagi segaseks, et ma ei saanud oma küsimusele vastu. Et kuidas siis need Mäksa vald ja Härmalõng suudavad nüüd siis selle Võnnu üles töötada?
Sirjega siin just päev vaidlesin. Kuidas see võimalik on? Kus see raha tuleb siis? Ma arvan, et see töötatakse koos ülesse. Mitte, et Härma... Siiamaani siis teinud? Tööd teinud. Tööd teinud, miks ta siis nii käibas seisus? No näed. No Härma oleks kehvemas seisus, kui valdaja oleks talle eraldanud 167 721 eurot. Siis oleks ju Mäksa vallas selles nagu Voldekodu Härmal on ka tunduvalt kehvemas olukorras. Praegust on küsimus selles, et vald on eraldanud raha, mida Võnnu ei ole eraldanud. Selles mõttes ongi, et me ei saa võrrelda praegu seda olukorda, et Mäksa vallas tõesti on nagu viimase 7 aastaga suurusjärgus 166 000 investeeritud Härmalunga. See ei ole tulnud nii-öelda klientide taskust, vaid see on tulnud Mäksa valla inimeste taskust. Aga kallis, Mäksa valla hoone, see ei ole ju Härma valla hoone, see loomulikult peab valdsama raha panema. Selles mõttes küsiks selle sama küsimuse, et mida on saanud keskmine Mäksa valla inimene sellest? Mina olin sinna 200 000. Kui 92. aastal või mis aastas oli, kui see maakonnast üle tuli, et palju sa Mäksa vald selle hoonest maksis, mis me saa aru sellest? See on see maavalitsus poolt tohutu üle, ei makstud midagi. Anti üle. Sina ma tahtsin jõuda, anti üle. Ma tahan rääkida sellest ka, et kui meie hooldekodu või Härmalung on palju olemas sees kui Võnnu haigla. Ja kui me vaatame neid 2 kulu eelarvet, kui me kõrvuti, siis me näeme, kui väikeste kuludel saab Võnnu haigla hakkama. Ja kui oleks Võnnu haigla saanud 167 7 aasta jooksul, ma kujutan, et oleks paremas seisus on hooldekodu Härmalung. Ma küsin sinu käest, kes töötab Võnnu haigla raamatupidajana? Teenust osutatakse. Meie ostame siis seda. Ja kes seda teenust, mis firma teil teeb? Mis seal siis on? Marja. No selge. Aga mitte ainult. Mitte asi ei ole selles, et see laieneb ka Härmalungale see teenus siis, eks ole. Meie võtsime teenuse selle eesmärgiga, et vallal oleks parem ülevaade, mis on mõestunud. Ehk siis valla raamatupidamine ja sihtasutuse raamatupidamine toimuvad toimuvad. See oli eesmärk. Aga kas ma saan õigesti aru, et tänu sellele, et projektidega ja valla omaosalusega on Härmalungale pandud palju raha sisse hoonetele või hoonele, eks ole, on ka selle maja amortisatsioon kõrgem, eks ole, ja läbi selle jookseb ja annab amortisatsioon raamatupidamislikult suure miinuse, mida ei ole jälle Võnnul, kuna seal ei ole midagi tehtud ja siis on amortisatsioon ka väiksem. Ja kuhu me jõudsime? Jõudsime sinna, et ei ole vaja remontida hoonet. Kõik need 20 aastat, mis ta remonti tuleb, sa oled endale vett kaela tõmmanud sellega. Ja nii ongi. Ja ma olen seega sinu täitsa nõus, et see, mis sa rääkisid, ma ei hakka üle rääkima. Aga ma ütlen teile ühte, siin toimib selle laua taga, toimib demokraatia ühtse Mäksa moodi. Me võime siin tahta ükskõik mida, aga meil sõidetakse nagunii teerulliga üle. Aitäh. Ja ma arvan, et siin on vaja kainet mõtlemist, läbi arutamist ja siis lõpuks otsustamist. Mina ootan veenvaid argumente, et sihtasutus hooldekodu Härmalung saab iseseisvalt üksi majandamisega hakkama. Ja kui ta saab ja mind ära veendakse, siis ma hääletan selle poolt. Mina ka ootan neid. Aga küll ma teadaks kuskil. Ma teadaks. Kas juriidiliselt, ma kõigepealt seda ei tee, valla valitsus sellega tegelema. Mina hakkan tegelema. Mina hakkan tegelema äriplaani. Vallavalitsus oma lühiülevaates toonud välja, et kui samamoodi jätkata, siis on aasta eelarve tuleb miinus 8578 eurot. Koos raamatupidamisteenusega. Jah,
koos raamatuga. mis toob summa 8212. jah, aga see raamatupidamisteenus ühesõnaga ongi ju tegelikult. et ei ole tähele pannud, et seesama Kastri eelarve ei ole mitte raamatupidamisteenusest suurem, vaid siin on tegelikult ju Kastri eelarve on tööjõukulude lisa ja siin ei ole mitte ainult raamatupidamine juures, vaid siin on muid kulusid ka juures. Siin tuleb see number 138 000 töötasu pluss maksud. Olete seda tähele pannud? Siin on muid asju ka lisaks raamatupidamisele. Tähendab, et tegelikult on niimoodi, kui me räägime nüüd sellest just nii-öelda sinu poolt koostatud eelarvest. See ei ole minu poolt koostatud eelarve. Siin on Mäksa valla volikogu on kinnitas, alles saab vältsid ju. Selles mõttes, et seal pole vahet, kes koostas, laual on selline paber. Et Mäksa valla volikogu kinnitas meie eelarveks 129 916. Millegi pärast tullakse prognoosidega välja. Ma ei tea, kust need tulevad, 138 20. See on siin ju see hüpoteetiline olukord, kui tänast praegu eraldi ise sihtasutus. Aga me ei ole sellega arvestanud, tänasel päeval ei ole meil seda raamatupidamisteenust. Just nimelt, sellepärast ongi need hüpoteetilised kulud sinna juurde arvestatud. Laske vaikselt ära rääkida. Ma saan aru, et te ei talu seda, et te tahate lihtsalt ära teha teie rolliga. Praegu on ära teha. Hääletame ära kohe. Teeme hääletuse ära. Vaike maha, Härmal on tera võnd. Teeme ära selle. Inimesed lasta rääkida ka enam. See pole oluline. See on täitsa mõttetu tõestamine. See on mõttetu. See on ära otsustatud juba. Teeme ära. Kes on selle poolt? Hakkame hääletama. Mati, ma räägin, et täna ei ole. Ma ei küsi seda sinu käest praegu. Sa oled seotud osapool praegu siin. Sul on huvid siin praegu. Nendega seal näed, nende kahega. Ma tahaks küsida. No nüüd tulevad toimuvad. No nüüd tuleb. Palju ründ. Palju näen, et see tehakse ära. See on mõttetu, mis praegu siit toimub. Ma käitun, teeme ära. Ma tahtsin küsida niisugust juriidilist küsimust, et ütleme, võtame nüüd niisuguse olukorra, et Härmalõng on eraldi sihtasutus, Võnne on eraldi sihtasutus, vallad lähevad kokku, kuidas see juriidiline ühinemine, kuidas see siis võiks välja näha, kas see on siis reaalne, mismoodi see siis peaks toimuma? Selles mõttes, et tegemist on nagu eraldi sihtasutustega, millel on siis erinevad asutajad. Et tegelikult selleks, kui nüüd asutaja tegelikult nagu mõlemad asutajad ühinevad üheks, siis mina hetkel ei oska sulle öelda. Oksana, ma ei oska öelda, milline see õiguslik olukord siis on, eks, et sisuliselt kahe asutaja asemele moodustab üks. Et kas see üks asutaja on siis nii-öelda teise õigusjärglane ja ta on siis nagu mõlema sihtasutuse asutaja. Ma ei oska praegu rääkida niimoodi Mari-Liis. No õigusjärglus kindlasti jääb kehtima. Küsimus selles, et kui need sihtasutused tahetakse pärast liita, siis tuleb mõlemad enne likvideerida ja siis teha üks uus sihtasutus. No ei tea. Ei, aga ma ütlesin kui, eks ole. Sest ma mäletan veel seda aega, iidsetest aegadest, kui mina olin volikogu esimees, oli täpselt samuti sihtasutuse moodustamine päevakorral ja siis me tõmbasime sellele kõik peale. Tookord me ei lasknud seda läbi. Aga sinna on juba mis need argumendid siis olid? Ausalt öelda ma ei mäleta. Parem, kui sa ei mäleta. Ausalt ma ei mäleta, aga me tõmbasime sellele asjale veel peale. Põhiargument oli see, et suur laenukoormus on valve peal. Just. Siis ei olnud seda veel. Laenukoormus oli 2008. Ja Sirje oli 2000. Ei, no Margus oli vallavanem, kui me Vaike tahtis ju oma jätta. Tuli MTÜ tegemine. Ühingut tehti 2009, siis tuli Vaikassoon. 2010. 2010. Ma ei mäleta. Siis oli MTÜ oli jah. 2010 esitatud. See oli ennem. 2010
viis või? see ei vii kuskile praegu. ei, lihtsalt ma mõtlen, see oli kuskil 2005. Kuskil siis üldse. Ma arvan, et ikkagi võiks nagu proovida, sest võiks ikka proovida eraldi sihtasutusena. Vaigel. Teate, mis? Mitte oma, vabandust. Ei, mina ei ole siin definitsioon selles mõttes, et vaadake, praegu on Härmanadal päris hea maine ja teenus on päris korrektne ja see toimib väga hästi. Tõstke hinda ja proovige edasi ja no meil on nii targad finantsnõunikud, no töötagem välja siis see ühine uus äriplaan ja nii edasi. Et mina olen halvasti juhtinud tänaseni, aga tulevad uued ja teevad paremini ja ma usun, et see hooldekodu tuleb väga hästi omadega toimida, kasutage seda võimalust ära, praegu on hea maine. Ja inimesed on harjunud seda tööd tegema päris hästi. Ja teenuse tarbijad on rahul olnud. Sul on juba mõista antud, et sa... Lähedased on. Lähedased inimesed mõista antud. No, me jõuamegi sinna, jah. Oota, kus Tiine Laasi õppis. Jah. Meil oli naljakas sammu, sul ei olnud, eks ole. No meil oleks nõmedad annesed, ma ei tea. Me näeme lihtsalt maailma. Ja me näeme läbi teie plaani. Millist plaani? Kui see teil tehtud on? Siis viimase näeb paremini. No väga siis enam. Selles suhtes, et ma ei tea. Võru tegi ettepaneku, muudetati komisjon, arutati, nüüd on see laual. Ma ei saa aru, kes siin nagu... Eks või oma arvamust just või, ma just mõtlengi, et... Praegu arutage arvamust, et ei ole neid seisuga, mina lihtsalt kiidan praegu räägi, mis Härmandas tegelikult toimub. Ma ju näen millisel Eestimaa hoolekande maastikul, kuidas me toimime, millised on meie järjekord, millised inimesed meie juurde soovivad ja nii edasi. Ma lihtsalt küsiks ühe küsimuse vahele, et mismoodi ükskõik, et kas nüüd läheb üheks sihtasutuseks või eraldi või koos sihtasutuseks, et mismoodi see nii-öelda sinu kui asutuse juhi arvates mõjub mainele? Et tänasel päeval ma räägin sellest, et väga hea maine saab väga kerge, võib hinda tõsta. Ei, ma saan aru, et inimesed nagu ise kohta teavad, et mismoodi see... Nimi müüb praegu, hooldekodu Härmani nimi müüb esmalt. Need ei ole välistatud. Paneme uue nime, hooldekodu Härmani. Ei ole välistatud. Ei, muidugi, see on ka võimalik ja selles mõttes muidugi võib niimoodi ka jah. Et esiteks nimi müüb hästi. Selles mõttes, minu küsimus oligi see, et kas on ette prognoosida nii-öelda siis maine langus puhtalt sellepärast, et tegemist on edaspidi sihtasutusel, mitte valla allasutusel. No asjaolud ikkagi ei muidugi jah, see vorm ei muuda tõesti, aga teatud struktuuri muutused ikkagi mõjuvad nii teisiti. Kes julgeb Marjaga vaielda, sina julged ära jumala pärast. Ei, praegu küsimusega nii ma ei näinud Marjal on alati. Vabandust. Ma unustasin küsimuse ära. Vahet, et miks või kus ma näen seda maine langust. See on hirmu tegureid, et ikkagi ju selge see, et muutub paljugi ikka sisemises, siis ütleme seal samas see jäämäe veeon osa ju, seal muutub nii mõndagi. Aga see võib ka paremaks. Võib paremaks minna ka. Aga ma räägin sellest, et maine on hea ja praegu võiks hinda tõsta täitsa julma selles mõttes. Räägime muidugi hetkel ka sellest, et miks nagu see asi üldse päevakorda tuli, oli ju tegelikult revisjonikomisjoni arvamus sellest asjast. Et kas me praegust ongi küsimus selles, et kas me teeme sellest hooldekodust nüüd eraldi sihtasutuse, paneme ta Võnnuga kokku, aga samas, kui me jätkame samamoodi, siis me kogu aeg topime sinna raha sisse, nii nagu me siiamaani oleme teinud. Mina räägin, et samamoodi, mina räägin, et sihtasutus, eraldi sihtasutus, märksa olla sihtasutus. No püüan selle poolt. Selles suhtes paneme siis need argumendid ka kokku ühesõnaga. Mis ta on, kes paneb? Sellega peab huvitatud isik tegelema. Et nagu... Ma lihtsalt... Tehke samamoodi analüüsi. Kes? Teie olete need huvitatud isikud. Mina lihtsalt tein oma poolt. Ma ütleks lihtsalt, vallavalitsus on lühiülevaate teinud võimalikest arengutest. Et kui keegi sooviks sinna lisada, siis see võimalus on kindlasti olemas. See lisaargumentide esitamine on juba kohatu. Ei, loomulikult ei.
miks kohata? Loomulikult, kõik võivad sinna lisada oma arvamust jõuda. mina saan aru niimoodi, et üks on selge. Härmalõng läheb sihtasutuseks. Nüüd on, see on selge. Nüüd on 2 teed. Kas eraldi sihtasutus või koos Võnnuga? Nii, on 2 teed. sa ei tea. Aga siis sa saad korraliku eelarve, see on ilusti näha must. On 3. tee koos Võnnuga ja hooldekodu Härmalõng nime all. Mul on küsimus sihtasutusele Võnnu haigla, et seda äriplaani siin vaatan, et eelarved siin eraldi on välja tulnud, see on 2015 aasta, ma saan aru, et siin on need hooldekodu Härmalõng, et tulem on -19 501 ja sihtasutus Võnnu haigla tulem on 17 698. Et ikka jubedad käärid vahel, miks te tahate üldse ühineda sellise? Ma ütlesin, et tegelikult see paar aastat majandamist, meie seal majandamist on näidanud, et sellised väikse üksusena majandades ei majanda ennast korralikult ära. Arvestades praegu tegelikult näiteks aktiivselt hoolekande teenused Lõuna-Eesti ole, sellist liikumist toimub ümberringi, mida konkurentsi kui sellist, et sellisele suurele üksusele vastu hakata ühel väiksel asutusel on tegelikult väga raske. Et pikas perspektiivis me jääme alla. Saan ma siis õieti aru, te näete, et hooldekodu Härmalõng on perspektiivi? Koos meiega. See on meie. Selles mõttes nüüd ongi nagu vale arusaam, et initsiatiivi tegelikult Võnnu haigla initsiatiiv on see, et nüüd näiteks võtta meie sisseostetud teenus sinna otsa, et öelda, et ta on huvitatud, andke andeks see tasu, mis me maksame raamatupidamise eest. Sellest küll ma arvan, et huvitatud osapool ei ole. Et see on tegelikult sisseostetud Võnnu haigla, Margus ja minu mõte. See on üks variant, mida me pakume ja see on teie otsus. Mida te selle varianti võiske? See ongi, et lihtsalt äriplaanist ka toodame sama mastaabi efekt ja need peaksid hakkama mängima. Loomulikult tegemist ongi prognoosidega. Kas me konkureerime? Kas me konkureerime tegelikult? Te tunnete, et me konkureerime? Kõrvalise asutusena väga lähedal asume mingil määral kinni. Me küll ei tunne, me teiega. Me märksa valda lihtsalt nii palju investeerida, me tunneme ennast väga kindlatena. Selles mõttes suur aitäh kõikidele olnutele ja tänastele juhtidele. Nüüd ongi küsimus, et kas me võtame näiteks sellest Võnnu sellest sihtasutusest õppust ja vaatame, et niimoodi majandamine kõik pikemas perspektiivis ei ole jätkusuutlik. Raamatupidamine on Võnnu sihtasutuses nii tasemel olnud. Sa oled ka Mäksa vallas raamatupidaja, miks siis ei olnud Härmalõngas raamatupidaja? Isiklikud asjad nagu tagaplaanile. Jutt on teine. Üks Keivo mees on veel siin laua taga, keda sa ootsid ära läheb. Seda sa jõudnud ära oodata, et millal minema läheb. Mõni naine siin samuti. Jätame need isiklikud asjad sinna tagaplaanile ja teine võimalus on see, et me õpime sellest samast kogemusest ja majandame koos seda asja edasi. Selles suhtes, et siin on ettepanekud on laual, edasi vaatame kaalume. Kas sihtasutuse Võnnu haiglale on veel küsimusi? Mul on soovitud neile. Buldoosed või? Mul on naabrimehel on kopp, suure augupäevast. No mul ongi küsimus sinna. See on ju endine kiriku hobuse tall, et see peaks kas mingisuguse muinsuskaitse alla midagi soomama või? 68, see pommitati ja purusis või mis siin on? See on uus esitatud. Ma tunnen isiklikult Võnnu vallavolikogus, ütleme 4-5 inimest, sealhulgas Urmas Pajur. Nende soov on sellest hooldekodust lahti saada. Mingi ära, me ei taha. Võnnu vald ei taha. Ma ei tea, ma just täna rääkisin Urmas Pajuga. Ma olen rääkinud inimestega. Ma tunnen neid väga hästi. Maailma väike. Mul on samamoodi Urmas Paju ja täna ta just helistas mulle sel teemal, et kas te juba hakkate otsustama, ütlesin, et täna nii informatsiooni punkti kuulame nii edasi.
arutasime sel teemal. Tema seisukoht on ka, et kui see asi läheb ikkagi valdade liitmise teed, siis lihtsam on see asi ennem ära teha, kui pärast hakata liitma ja nii edasi. Et need on tema seisukoht. Minul on hoopis see ei ole Urmas Paju seisukoht, ära mulle vale. Helista küsi temaga. Selles suhtes, et siin hoolekandeteenuse maastikule, et meiga niikuinii on tulemas siin samas ülikooli. Mis me eestame teha, see mõttes me eestame. No jah, see on õige. See on ära. Kas on veel küsimusi? Sel teemal ei ole mõtet eetada edasi. Kuna see arutada? Aga hea on see, mul on sellest hea meel, et te saate seda ühe korra ainult teha. Ühe korra saate selle asja kihva keerata. Nii et noh, edu teha. Selles suhtes, et mis kihva keeramisest ta nagu räägib. Et ole hea ja põhjenda ka oma seisukohti. Kus see kihva keeramine nagu tuleb? Ei pea alati kõike põhjendama. No, selles suhtes, et sõnade loopimisega ei maksa ka nagu välja tulla, on ju? No, siin ütleks tehakse nii ühte kui teist. Mis on kihva keeramine? Et hea küll. Kas on veel küsimus? Ma ütlesin oma minul oleks üks ettepanek praegu hoopis ikkagi, et võib-olla on Vaike nii kena ja võtaks nii kena ja võtaks teeks sinna eraldi sihtasutuse äriplaani lihtsalt praegu kõrvale, oma nägemuse sellest asjast. Ei, see ei ole mõtet. On mõtet. Sellel ei ole meeskond taga. See ei ole mingit mõtet. See on ära otsustatud kõik juba. Seal ei ole mõtet. Ma ei hakka ju endale asjast vist tegema. Kes ära otsustab? Teeb tohutu töö ära, siis tõmmata seda vesi peale. Nagu on kombeks praegu. Ja valitsuse seisukoht oli olemas. Vallavalitsuse seisukoht on varemgi olnud toetav, aga valimisliit sõidab sellest üle. Ja kogu lugu. Kas on veel küsimusi? Minu arvamus, see on loogiline. Ma selle klaasiga siin praegu istus, ma loobin sõnu. Aitäh, mina ei ole võtanud sind visata millegi. Sa kunagi Facebookis tahtsid paikesti saada selline potiga. Ma ei saa ikka aru, kas sa tahtsid mu maduse või kulma? Ei, see on üks satiiriline väljend oli kunagi. Mul oli ka praegu satiiriline. Aga sellest võib... Meil on nii palju alusid, et ei jõudnud ära väljendada. Kas me võime sihtasutusse Võnu haigla välja kuulutada? Ei, ära vastama nad siit. Kas tahate omavahel veel edasi arutada või kuulutama volikogu istungi lõppenuks? Mul oli küsimus, et kui täna informatsiooniline päevapunkt, et missugused plaanid, kas iseseisva sihtasutuse või võimaliku liitumisena, et missugune see ajakava võiks olla? Ma sain aru, et selles Võnu volikogus tuleb ilmselt augustis oleks nagu otsustamisele juba selline asi, aga me ei ole näinud ei ühtegi veel seda asutamislepingut ega seda, et ma ei oska sulle seda ajakava nii täpselt nagu öelda. Et kui ükskord on mingi asutamisleping minu kirjakastis, siis ma saadan selle volikogu liikmetele edasi ja siis räägime sealt edasi. Aga sellist peab enne märksa sellise otsuse kogu. Meie istungi ilmselt on 2 nädala. Ma arvan jah, et meie istungi on kuskil augustis. Kuna see on? Augustis. No, praegu on meil juuli lõpp. Võta sulle jääb siis paar nädalat seda äriplaani tegemist. Mul ongi küsimus, kas enne seda otsuse tegemist tuleb veel alternatiivseid plaani lauale? Mina oleksin küll nendest huvitatud. Ma tunnistan. Mina oleks ka huvitatud. Vallavalitsus on olnud osanud esitanud. Aga otsused ei ole. Ja neid võib alati täiendada, kui soovitakse, aga... Siis ootame neid täiendusi 2 nädala, siis vaatame edasi. Ja, ma ei näe motivatsiooni. Sest teed on ju, teeme märksa rohkem ja teed, et ikka seda mis teed tahate. Me teeme selle informatsiooni pinnalt, mis on meile esitatud. Ja seda on ka varem näha olnud, et teed seda tõesti. Vaike, ma leian, et kui sa tahad, et Härmalõmm eksisteerib niimoodi edasi, kas sinuga või sinuta, nagu ta praegu on, eraldi sihtasutusena, siis võta kätte ja tee see.
ma tänan selle ettepaneku eest. eelarvelise osaluse. kas on veel küsimusi? Ei ole. Head volikogu liikmed, siis siinkohal volikogu istung lõpeb ja aitäh teile.